Yemma taɛzizt. Yemma taɛzizt, tufiḍ-iyi-d acḥal n ddurt aya, bɣiɣ ad am-n-aruɣ tabrat annect-ilatt. Mi ara ttedduɣ di Paris, tikwal ttarguɣ amzun akken teckenṭḍeḍ-d deg yiɣil-iw. Nleḥḥu s ttawil, deg ubrid, di tsusmi n yiḍ, rrif n ubrid n tmacint di Ɣadas. Tezzuɣureḍ-d iḍarren-nni-inem i yeswaḥen di terkasin-nni-inem yeḥfan. Tesburreḍ-d idmaren-im timeḥremt-nni iwumi msan yeɣman, acu kan tiṭṭucin-nni-inem n teqrurt tuḥrict xezzrent akkin akka, ur yelli wayen i tzegleḍ. Inyan igenni, itran i d aɣ-d-inecden. Atan dɣa yiwet akken n tsusmi d tameqqrant, tenfel-d si gar tmizar, si gar lerwayeḥ, tezdi-d talwit i d-yersen seg igenni. Ttxemmimeɣ s unuɣni, qqareɣ-as: ur walaɣ mazal ad aɣ-d-ttunefkent ddeqs n tegnatin am ta. Ad ncali am akka, uqbel ad d-sberbrent fell-aɣ tewwura n wexxam n yiḍ. Axxam-nneɣ di Radès, ur telli tizi deg i t-id-ttmektayeɣ, ur sraddent ara wallen-iw. Yekna si dderk n ccfawat akked ihedman n tirga, deg i ttillifent tegniwin n usḥissef, deg i yettirriq liser. Ahbuh, tigi ur ṭṭuqqtent ara am tmezwura-nni. Acu kan tesmem n terẓeg d teẓẓeḍt yettaken anzi s icewwiqen i d-ttawin iɛessasen-is. Yemma-inu, yemma taẓidant-inu, yemma taṣebrit yelzen, yemma-inu yettwaqden i ṛebban tissas. Wissen ahat teẓriḍ, ajanut-inem mazal ur yerwi ara ijufar-im. Werǧin yeḥla seg ussan n temẓi-s, ayen yebɣu yegg, anda s-yehwa yeddu, ad teqqimeḍ s idisan-is. Mačči kan d tunga timcelqeft neɣ d tiremma i d-ittcerrigen ccfawat. D abeḥri n turta ad as-tiliḍ, neɣ ad yemmet s ukuffer. Wissen amek telliḍ tafsut-a icuban anebdu, amek tettqazameḍ annect-nni akk n ccɣel n wexxam. I kra n teɛkemt yellan, taggara d kemm akked baba i tt-ittqabalen. 50 n yiseggasen mačči d kra. Limer d lebɣi, yewweḍ-d lawan n usteɛfu. Netta-nni ula d yiwen si tarwa-m ur t-id-iḥella. Acu kan a yemma-inu, d kemmini d tifrat i d aɣ-d-zzuznen wat lbaḍna. Ulamma annect-nni akk n leqdic issenṭaqayen tarwiḥt akked tfekka, ayen i m-yefka bab igenwan, drus wid i wid i t-yefka. Seddaw ikecman n wudem-im, acebbub-im amellal, tezgiḍ tennecruruḥeḍ. Yerna-yam anecraḥ amzun d lɛinṣer seddaw tmurt, i d-ittfeggiḍen seg wallen-nni-inem yeccalwen. Ma tella kra n tmedyazt d waḍu n tẓuri i d aɣ-izedɣen, Marie-Louise akked nekk, d kemmini i d aɣbalu-ines. Temliḍ-aɣ-d kra din yellan. Tessawḍeḍ-aɣ-d tiɣri n tmurt-nneɣ, tiɣri n yimezwura-nneɣ. Annaɣ a yemma-inu, urɛad ifuk yiseɣ-im. Ma akka bdiɣ ad ferẓeɣ d acu i yezwaren, bɣiɣ ad anzeɣ ɣur-m. Tura ilaq ad taruḍ a yemma-inu, ayen umi tecfiḍ. Ur kem-id-iṣaḥ ara lextyar. Akken i m-yehwa. Melmi d am-tesker nniya, ad yimɣur ccɣel. Acu kan a yemma-inu, ɣur-m ad kem-tɣur, ɣur-m ad kem-tezgel temẓi-m, d wayen akk i teddreḍ di tmurt n Leqbayel. Aṭas ara nelmed seg-s. Azal-is mačči d izli, ur yettnuzu ur irehhen. Di leɛnaya-m a yemma-inu, ddu di lebɣi, ddu di lebɣi i wayen i m-d-ssutreɣ. Yemma-inu, yemma taḥawact-inu, yemma tisudan ḥninen.